Минең көсөктөң исеме Муйнаҡ. Көндәр буйына туймай ул уйнап. Әллә ниләрҙән мәрәкә таба. Я ары саба, я бире саба. Ҡыҙырып йөрөй, әле аҙбарҙы ырылдап ҡыуа тауыҡ ҡаҙҙарҙы. Шөрләп ул ҡаса, тик ата ҡаҙҙан. Сәңкелдәп өрә ул әллә ҡайҙан. Муйнаҡ кил тиһәм, йүгереп килә. Минең әйткәнде тиҙ аңлай белә. Ҡулың бир тиһәм, тәпәйен һуҙа. Һикерә, ырғый, ымлаһаң уға. Йә тик ултыра арт аяғында. Әйтһәм килтерә шар таяғын да. Таяҡты алып ырғытам йыраҡ. Уның артынан эй саба Муйнаҡ. Бер көн бергәләп болонға сыҡтыҡ. Аунап тәгәрәп, икәү зыҡ ҡуптыҡ. Бушҡа сапманы, гел генә уйнап, еҫкә беҙләнеп йөрөнө Муйнаҡ. Бер ҡайын төбөн йыр сысҡан тишкән. Муйнағым шуның эҙенән төшкән. Пырх та пырх килеп, ҡаҙа шул ерҙе. Күпме тупраҡты өйөп өлгөрҙө. Шул саҡ Муйнаҡтан йәшенәм уйнап. Килә лә етә ул эҙем буйлап. Шунан кәпәсте күмәм дә китәм. Нишләр тип үҙем күҙәтәм ситтән. Йәшенгән ерҙе тиҙ эҙләп таба. Табышын тешләп, ул миңә саба. Ундай аҡыллы, һиҙгер ул Муйнаҡ. Уның менән һис туймайбыҙ уйнап. Сумкамды алып, Һәр көндә иртән Дуҫтарым менән мәктәпкә китәм. Муйнағым мине оҙатып ҡала. мәктәптән ҡайтһам. Ҡаршы ла ала. Бер көн дәрестән сыҡтым бик бойоҡ. Уйламағанда Алдым шул ҡойроҡ. Ҡойроҡ тигәнем икеле ямаҡ. миңә шөкәтһеҙ ул ҡарай һымаҡ. Инде нишләргә? Төштө бит бәлә. Уйлап таптым, таптым бер хәйлә. Йыртып алдым да дәфтәрем битен ағас төбөнә күмдем дә киттем. Йәшергәс уны күрмәҫтәр әле. Өйҙәгеләр ҙә белмәҫтәр әле. Былай булғас ни? Бөттө ҡурҡыныс. Ҡайтып киләмен, күңелем тыныс. Ҡапҡанан ингәс, Туҡтаным нишләп? Муйнағым тора. Бер ҡағыҙ тешләп. Эх, мин йәшергән, дәфтәрҙе тапҡан. Әсәйем сығып, шуға шаҡ ҡатҡан. Муйнаҡ ҡойроғон болғай ҙа болғай. Ниңә ҡойроҡло? Алдың ти буғай. Насар билдәне ти әсәй, шулай тупраҡҡа күмеп, бөтөрөп булмай. Насар эш хатта ер тишеп сыға. Көлә бит һинән, көсөк тә шуға. минең көсөктөң исеме Муйнаҡ. Шул Муйнаҡтан сыҡты бит уймаҡ.